Ceffylau yn ysgol ni. Fy enw fi ydi Abi a mae hwn yn Nancy. Mae lot o pobl yn yr ysgol wedi gofyn am anifeiliaid yn yr ysgol, so mae Mr Evans wedi dod i Ceffylau oherwydd mae'n hefo rei. Mae'r un o'r pethau dyn ni'n ei wneud, dyn ni'n angen rhoi dwyr a bwyd i fo i bydau ceffyl. Dwi wedi reidio ceffyl yma. Mae hwn ydy'r un cyntaf. Dwi wedi reidio ceffyl yma. Dwi'n mwynhau gael ceffyl yn yr ysgol oherwydd mae lot o pobl yn cael hwyl hefo nhw a mae'n gwneud plentyn yn hapus. Enw i ydi Lola, Daisy sydd y ceffyl drws nesaf i fi. Naethon ni cael o tua mis yn ôl, ond mae o'n teimlo fel blynyddoedd yn ôl. Mae ysgol di penderfynu cael ceffylau oherwydd mae o'n wahanol i cael anifeil arall. Dwi ddim yn gwneud lot o waith yn edrych ar ôl y ceffylau, ond mae pobl arall yn. Mae o'n gwneud pawb yn hapus a mae o'n dda i gweld bod y rhieni yn hoffi nhw hefyd. Enw fi ydi Sky. Da ni hefo clwb lle da ni'n gallu dysgu sut i edrych ar ôl ceffylau ac hyd yn oed i reidio nhw. Dwi'n mwynhau fynd atyn nhw yn amser chwarae y fwyaf oherwydd da chi'n gallu rhoi mwyfau i nhw. Dwi yn mwynhau dod i'r ysgol mwy pryd mae'r ceffylau yma. Rydw i ydi Ryan. Rydw i yn mwynhau oherwydd dwi efo jobs fel pigo y tail i fyny i roed yn y ardd yn y compost bin. Mae y gwastraff y ceffyl yn drewi. Rydw i yn mwynhau bod allan oherwydd dwi efo natur. Y hoff beth fi hefo y ceffylau yn y ysgol feli ydy bod dwi allan mwy.